Tere! Mina olen Kristi Kangilaski. Ma olen lasteraamatute illustraator, raamatukujundaja ja natuke kirjutan ka. Täna ma räägin teile sellest, kuidas üks hea mõte saab raamatuks sinu raamaturiiulis. Ja ma räägin seda ühe pooleli oleva raamatu näite põhjal. Et sellele raamatule olen ma kirjutanud teksti, joonistanud juurde pildid, pannud teksti ja pildi kokku, aga see raamat ei ole veel jõudnud trükikotta, ei ole saanud endale gaasi ja ei ole jõudnud raamatupoodi. Nii et ta ei ole veel päris valmis. Aga nagu ma enne ütlesin, siis kõigepealt on vaja head mõtet, et üldse raamat alguse saaks. Ja kui see mõte on valmis, tuleb kirjutada sellest mõttest üks selline lugu, mis on siis alguse ja lõpuga. Ja kõigepealt on see lihtsalt selline tekst, kus ei olegi mitte ühtegi pilti, vaid on lihtsalt tekst sõna taga. Ja mina tavaliselt jagan selle siis niimoodi lõikudeks, et leheküljel see ja see on selline jupp teksti, kus räägitakse siis näiteks rahvast, kes kõnnib käte peal. Ja kui mina mõtlen raamatu peale või loen ise mõnda raamatut, siis ma näen enda peas sellist multifilmi, et seal on palju tegelasi ja kõik see olustik ja maastik ja värvid ja mul on lihtsalt vaja siis välja valida, milline pilt sobib just selle lehekülje peale selle tekstijupi juurde. Kui ma olen selle pildi välja valinud, siis tavaliselt ma joonistan selle väga lihtsasti üles. Mina kasutan tavaliselt harilikku pliiatsit, näiteks siin on üks väga lihtne pilt kuningast ja printsessist, kes söövad koos kooki. Ja pärast ma teen sellest pildist foto ja panen selle arvutisse. Ja arvutis juba ma värvin ja lisan detaile, mis tunduvad vajalikud. Mõnikord ka lõigun ja kleebin midagi juurde, nii et sellisest mustvalgest pildist saab värviline pilt. Järgmine asi, mis on vaja teha, on panna tekst ja pilt kokku. Et kunstnik, kes juba teab, et kui palju tal tuleb teksti pildi peale, jätab siis pildi peale vaba ruumi, et tekst mahuks ära. Ja mina olen pannud teksti alla veel valge kasti, et tekst oleks eriti loetav, sest väga paha lugu on siis, kui teksti all on liiga palju sibru-säbru, nii et sa ei saagi kokku lugeda, mis seal täpselt kirjas on, sest et see tekst kaob pildi sisse ära. Nii, aga nüüd ma hakkan teile lugema ette raamatut, näitan pilte ja kui ma leian mõne joonistuse ka, mis just selle pildi juurde käib, siis ma räägin ka sellest natukene. Selle raamatu pealkiri on Kõige õigem ja see räägib kommetest, et erinevad viisid, kuidas inimesed elavad maailmas, mismoodi neile tundub kõige õigem elada. Et see, mis mulle on kõige õigem, ei pruugi olla sulle ja vastupidi. Ja see raamat räägibki sellest, kuidas tuleb olla teiste vastu leebe ja mitte kohe arvata, et nii kuidas teised teevad on rumal, kui sulle samamoodi õige ei tundu. Aga need tähed, mis te siin näete, olen ma kõik välja lõiganud eraldi ja pannud kokku. Kõigepealt oli nad lihtsalt mustvalged, asi ma natuke värvisin neid ja nii saigi neist selline vahva pealkiri. Ühel kaugel maal, kus kasvasid roosate lehtedega puud ja taevas oli eriti kollane, elasid inimesed, kes olid väga viisakad ja kombekad. Nad ei nokkinud kunagi nina, kollide söömisest rääkimata. Nad ütlesid tänan ja palun päevas nii palju kordi, et ei pannud neid sõnu enam isegi tähele. Nad andsid alati üksteisele bussis istet, nii et seal ei istunud enam keegi, vaid kõik seisid viisakalt püsti. Siin on nüüd selle raamatu esimene pilt, värviline. Aga kõigepealt oli see pilt selline. Oli üks tükk paberit, kuhu peale ma joonistasin inimesed bussis püsti seismas. Kõigepealt joonistasin väikse poisi jänkuga ja tema emme. Ja siis tädid ja onud ja kõik oli alguses mustvalge. Siis ma pildistasin, panin pildi arvutisse ja värvisin kenasti ära. Ja see on üks väheseid pilte raamatus, mis ongi täpselt selline, nagu ma alguses joonistasin, ilma et ma oleks midagi lõiganud
või midagi juurde kleepinud. Loomulikult valitses neid väga heade kommetega kuningas, kes teadis täpselt, kuidas on kõige õigem elada. Ühel päeval mõtles see heade kommetega kuningas, et võtab naise. Muidugi ei abiellu ükski kuningas tüdrukuga naabermajast. Õiget kuningannat tuli otsida laiast maailmast. Seda oli talle õpetanud isa, kellele seda oli õpetanud vanaisa ja nii edasi. Ma lähen pikale ja ohtlikule reisile, teatas kuningas rahvale. Seejärel pakkis ta koti ja võttis kaasa hambaharja, hambapasta, nutika telefoni, taskurätikud ja raamatu, mille pealkiri oli kaasaegsed kombed A-st kuni Z-ini. Heade kommetega ei jää kunagi hätta, teadis kuningas. Ja selle lehekülje peal on nüüd kirjas või näha ka raamat, mis andis tõuke minul see lasteraamat kirjutada. Sellepärast, et ükskord kinkis mulle üks teine kuningas sellise raamatu. Kaasaegsed kombed A-st kuni Z-ini. See on inglise keeles ja minu arust kohutavalt naljakas, et keegi on kirjutanud sellise paksu raamatu. See on nii paks ja siin on kirjas kõik reeglid, mismoodi käituda, et sa kedagi teist ei solva. Ja see oli päris vahva, nii et siin on ka see raamat nüüd pildi peal. Aga kõigepealt nägi pilt kuningast, kes pakib enda kohvrit välja just selline. Nagu te näete, siis kõigepealt ei olnud ma päris kindel, mismoodi ta seda raamatut sinna kohvrisse paneb. Et alguses ma tegin ta natukene allapoole, siis ma kustutasin ja tegin natuke ülespoole. Siis kuningas ei ulatanud kuidagi voodi peale, sest kuningas ei saa ju õhus õljuda. Siis ma pidin tegema kuningale tabureti jalgade alla, et ta saaks seista. Raamatusse seda ei pannud, vaid hoopis panin voodi madalamale. Nii saab teha, sest jällegi, mis ma siin olen teinud, olen pildistanud üles selle joonistuse ning selle arvutisse laadinud ja välja lõiganud nii raamatu kui telefoni, kui hambaharja, taskurätikud ja hambapasta. Ja siis kleepinud need kõik kokku siia selle kollase tausta peale ja teinud kriipsuksed ka, mis näitavad, kuhu siis need tähtsad tarvikud kõik lähevad ja nad lähevad kuninga kohvrisse, et ta saaks neid kõiki kasutada, kui tal vaja on sellel ohtlikul pikal reisil. Kuningas lehvitas viisakalt inimestele, kes olid teda saatma tulnud ja tõusis oma kuldse lennukiga õhku. See on nüüd selline suur ja värviline pilt, mis alguses oli selline. Jällegi joonistasin hariliku pliiatsiga paberi peale pildi kuningast, kes lehvitab rahvale ja rahvas lehvitab rõõmsalt temale ka. See on ka üks väheseid pilte, mis on samasugune, nagu ta alguses oli, ka raamatus, aga natuke on midagi teistmoodi ka. Vaadake, siin on õhupallid rahval käes, aga selle pildi peal ei ole õhupalle. Need ma panin pärast juurde. Mõtlesin, et õhupallid peavad ikka olema. Õhupallid teevad inimesed rõõmsaks. Esimesena jõudis kuningas rahva sekka, kes kõndis kätel. Kuningas vaatas oma kombekast raamatust järele, kas nii võib. Selle kohta ei olnud midagi kirjas. Kuningas kuulutas valjuhäälselt, et nii pole viisakas ja neil peaks olema häbi. Seejärel lahkus ta oma kuldse lennukiga. Ta ei saanudki teada, et nii tegi see rahvas ainult igal neljapäeval kella 12 kuni 12:10. Kui kuningas oleks 5 minutit oodanud, oleks ta kindlasti pannud tähele, kui hästi mõjus kätel kõndimine selle maa printsesside jumele. Järgmisest riigist tahtis kuningas lisaks kuninganna leidmisele osta tassi kakaod. Ta oli tõesti pikalt lennanud ja väike puhkus kulus ära. Kohvikus võttis kuningas välja oma uhke rahakoti. Ta ootas imetlevaid pilke, sest tema rahakott oli tõesti suur ja sellel oli tikitud kuldne kroon, mis sätendas päikese paistes. Kuningas pidi aga pettuma, kui selgus, et selles riigis raha ei olegi. Inimesed lihtsalt vahetasid omavahel asju. See oli kuningale väga uskumatu. Ta pani oma rahakoti tusaselt tagasi taskusse ja kuulutas, et nii elada ei ole võimalik ning ilmselt on siinsed inimesed rumalad ja neil peaks olema häbi. Selle pildi olen ma kokku pannud mitmest erinevast väiksest pildist, millest kõiki mul kahjuks ei olegi enam alles. Häbilugu. Aga siin
on kuningas, kes ulatab oma rahakotti müüjatädile ja nagu näha on siis algsest pildist joonistusest saanud värviline, kui see lõpuks jõudis raamatusse. Ja juurde on tulnud ka tegelasi, üks kutsu, siis tühilaud, inimesi kohvikusse ja nemad on tulnud siit. Mõned, üks kutsu on tulnud siit, tühilaud ka siit ja selle tekstikasti taga on see paarikene, kes seal sööb. Aga teda pole enam näha, sellepärast et ma pidin panema pildi peale ühe valge kasti, kus siis on tekst, sellepärast et tekst peab olema hästi loetav. Kui sul on must laudlina musta teksti all, siis ei olegi näha, mis seal kirjas on. Ja lugu jääbki lugemata ja sellest oleks ju kahju. Nüüd jõudis kuningas päeval magajate maale. Päike paistis, aga tänavad olid tühjad, vaid paar kassi ja üks hiiliv taskuvaras jäid silma. Lähedal asuva poe uksel oli silt, et see on avatud õhtul kella 9 hommikul 8. Kuningas istus poe trepile ja mõtles veidi. Ta ei teadnud, mida teha. Ja selle pildi joonistasime valmis osade kaupa. Kõigepealt joonistasime valmis suure pildi poest, mille trepil istub kuningas, kes ei tea, mida teha. See juhtus niimoodi, et ma olin kunstikoolis tööl, lapsed tegid oma joonistusi ja mina leidsin ka ühe suure paberi ja joonistasin sinna peale poe, kus siis on see kuningas. Pilt oli päris suur, ei mahtunud kotti. Murdsin pooleks, aga enne tegin temast foto ja selle foto ma siis tõmbasin arvutisse, värvisin ära arvutis, kõik need pudelid ja kanistrid, igasugused sildid akendele, need juba tegin hiljem arvutis. Aga kõigepealt oli see siis selline hall pliiatsi joonistus. Pärast seda ühel õhtupoolikul joonistasime valmis 2 varast. Praegu näevad nad välja sellised, raamatus sellised. Nendega oli selline lugu, et kui ma olin vargad valmis joonistanud, jätsin ma selle paberitükikese laua nurgale ja tuli minu 4-aastane abiline ja aitas ka natuke joonistada. Ta arvas, et vargad on pahad ja neile tuleks kriips peale tõmmata. Ja siis veel tegi ta neile paremad silmad ja ilusama nina. Aga õnneks olin ma selle varaste pildi enne fotoaparaati jõudnud talletada ja tõmbasin selle jällegi arvutisse ja panin need vargad siia kenasti poe juurde kõndima. Kõige hiljem jõudis selle pildi peale üks kiisu, kes on siin allnurgas. Tema ma leidsin ühest vanast joonistusplukist, lõikasin välja ja panin siia kuninga juurde kõndima, et ta natuke piilub, sest kiisud ikka natuke piiluvad ja lähevad oma teed. Kui ta öö ära ootaks ja siit maalt endale pimedast naist valima hakkaks, ei tuleks sellest kindlasti midagi head. Kes teab, milline see printsess valges välja näeks? Parem on kohe ära minna, otsustas kuningas. Need inimesed on rumalad ja neil peaks olema häbi. Kuningas astus taas oma kuldsesse lennukisse, et edasi lennata. Mina jätan lugemise nüüd siinkohas pooleli, sest kui äkki läheb õnneks ja see raamat kunagi päriselt kaante vahele saab ja poodi müüki tuleb, siis oleks ju natuke igav, kui lõpp on juba teada. Aga enne seda peab see raamat veel kuidagi trükikotta jõudma ja trükikojas on palju masinaid ja inimesi, kes veel selle raamatuga tööd teevad. Nad seal köidavad ja liimivad ja näevad palju vaeva, enne et see raamat oleks valmis sinu riiulis seisma. Vot, selline oligi ühe raamatu lugu ja loodan, et ükskord saame ka seda päris raamatuna käes hoida. Ma olen väga rõõmus, et ma sain teiega jagada seda mitte veel päris valmis raamatut ja loodan, et ühel hetkel ma saan teiega päriselt kohtuda ja siis juba lugeda kaante vahel olevat raamatut, kus me saame teada, kas kõik läks hästi või mitte nii päris hästi. Aga ma loodan, et kõik läheb ikka alati väga hästi. Aga mul on teile üks ülesanne siin kõige lõpuks, et kuningas läks reisile ja ta võttis endale kaasa igasuguseid tarvilikke asju. Ja
kuigi praegu küll reisida ei saa, siis ütleme, et kui ükskord saab, siis mida teie võtaksite endaga reisile kaasa? Mis oleks need kõige vajalikumad asjad, mida te kohvrisse paneksite? Te võite teha sellest pildi või kleepida kokku, kuidas teile endale tundub kõige parem. Ja mina jään ootama pikisilmi teiega taas kohtumist, aga seniks kena kevade jätku.